Ao te kibu ae rineaki, te kibu ae 37 nakon 28. Ao kangai taekaia. Bwa kam bane ni karina Kristo ngkami akana kam bwabetitoaki nako nanon Kristo. Ake te I-Iutaia inanon Kristo, ao akea naba te ierembe. Ao akea te toro, ao akea naba te inanona. Ao akea te mwaane, ao akea naba te aine. Bwa ti temanna ngkami ni kabanengkami inanon Kristo Iesu. Tibwangara ibukira n te tairiki aio bon taeka aika kangai: Reitara ni kabane ake a reitira inanon te tangira. Reitara ni kabane ake a reitira inanon te tangira. Ngkana ti karaua n tara raoi tibwangara n te tai aio, ao bon iai mwakoron taeka aika boboto i nanona ake a kona ni kaira te iango ni kina raoi nanon ae nanonaki ibukin te tibwanga. N aron teuana, te taeka ae te reitaki. Ao te kauoua, bon te taeka ae te tangira. E kakoauaki bwa bon iai irekereken taeka aikai inanon te waaki ke inanon te anua ni maiu. Ngkana iai te reitaki iroum ma akea te tangira, ao e na aki raoi tabwanin kanoan am reitaki are ko waaki inanona. Te kantaninga bwa baika kakawaki inanon waakin te maiu bon aikai, ao a na teimatoa n airiri n taai nako. Kanoan te wareware n te tai aio e boni boboto i aon ana kabwarabwara Bauro nakoia kaain te ekaretia i aoni Karatia, ni kaineti ma te nanokokoraki i aon taekan te tua ao te onimaki. E riki n taekina aio Bauro ngkai iai nanona ae ababaki bwa e na katiteuanaia kaain te tabo aio inanon te oota ae a mena inanona ae kakaokoro. Tiaki ti ngaia, ma ngkai e taraia bwa e rawata te aro ni kakaokoroaki irouia, ao ngkai bon aio naba tabena bwa a na touati te Atua, ao e waakina aio ma ana kantaninga bwa e na anga te oota ae tamaroa. Ti na nori baike e katerei Bauro n te tai aio n aron te tua ao te onimaki. E bati te ngonengone bwa e nga ae moan kakawaki i buakon aikai, te tua ke te onimaki? N aron ae boni katerea Bauro, ao te tua irouia tibun Iteraera e bon riki bwa kanga te tia reireingiia ke ni kaiririia nakon karaoan baika raraoi aika a kakukureia nanon te Atua. Tiaki ti ngaia, ma iai te kantaninga ni waakinan te tua bwa e na kona ni karekea te reitannano ae ti teuana inanon waakin te tai. E boni kaota naba iai kakawakin te tua are a waaki iai bwa aroia ni kakorakoraki inanon aia onimaki ake a tabe ni kekeiaki iai. Ma ngkai e a tia n roko Iesu, ao anne are taraia bwa te tua are e a tia ni kairiri e a rabwatanaki ngkai n te aro are e maiu, e kataanneiaki te tua anne inanon ana mwakuri ake e karaoi Iesu inanon ana waaki. Rokona aio are e bon riki naba bwa teuana te ngure are e kona ni kauntabai aron taian katei aroaro aika a kakaokoro. Ma e ngae n anne, inanon waakin te tai, ao e bon urua te roki ni kakaokoroaki aio Iesu, ao e karikia bwa ti teuana naba ngaiia inanon ana kantaninga te Atua. Ngkana ti a tara ngkanne te oota are a waaki iai kaain te ekaretia i aon Karatia ma kanoan te tai ae ti waaki iai ngkai, ao e na boni kona naba n anganira baike ti kona n titebo iai ma ngaiia. E ngae n anne, ao ngkana ti a karaua raoi n iangoa aron reitakira ma raora nako, kaain rarikira, ao ake ti a iri ma ngaiia ni kakeai taromauri te kakoauaki, a boni bane ni kakaokoro taabo aika ti nako mai iai. Ma ti kakoaua bwa bon ti te bo ngaira ni kabane i nanon ara onimaki ao i nanon te ekaretia ae ti riki bwa kaaina ngaira. E kaokoro te inibwanaa, ao e kakaokoro abara, ao e kakaokoro teiteira, ao e kakaokoro rietara ma burara, ao e kakaokoro aroni baika ti tangiri. Bon aonnaba aika a bon roko irouia. Ma e riki ara onimaki bwa te tabo teuana are ti a bane ni kaboraoaki iai, ao ni kona n uaia n airi ma ni maroro, ao ni mwakuri, ao ni ngarengare, ma ni kukurei iai. Tiaki ti ngaia, ma te bwai ae rangi ni kakawaki riki ae taekinna ikai Bauro, bon i aon te aro ni bwabetito. Te bwabetito n aron ae ataaki ao e bon riki bwa te tabo are ti a bane ni butimwaeaki iai, ao n riki bwa kaain te utu ae ti teuana. Ana utu te Atua ake a kabooaki n ana nako Iesu Kristo ni matena i aon te kaimanga, ao manga utina n tokanikai man te mate. E bon riki naba bwa kabaera ao kawain reitakira ma aomata nako. Ti na uringa are i nanon te onimaki ni Borotetanti ae ai te reitaki ngkai, ao a boni bwabetitoaki iai aomata nako aika mwaane, aine, ikawai ao ataei, ao ake a bon tuai naba bwabetitoaki. Ao a bwabetitoaki tiaki bukina ngke a na kaitiakaki aia bure man te ran ni bwabetito. Ma e bwabetitoaki te aomata bwa kaotan te koaua ae kakawaki ae ti bane ni kamaiuaki n ana akoi te Atua iroun Kristo. Ti kakaemanakoaki riki bwa ti boni weteaki ngaira ni kabane nakon te riki bwa taani warekaki i buakoia kaain ana utu te Atua i nanon aonnaba ae bane. Uarereke te tibwanga i nanon te tairiki aei, ma ti butiia Tamneina ae mwaaka bwa e bia karababa i nanora ma tabemanira nako. Reitara ni kabane ake a reitira i nanon te tangira. Reitara ni kabane ake a reitira i nanon te tangira. Ti na bane ni kabwaia man ana taeka te Atua. Amen.